Live lababe lamuhla silithola encwadzini yaHabakuk chapter number 3 verse number 1 and 2. Habakkuk chapter number 3 verse number 1 and 2. Umthandazo waHabakuk. Verse number 1. Umthandazo waHabakuk umprofeti ngeShigiyanothi. Awu Simakadze, ngivile ngiludvumo lwakho, ngimangaliswa tento takho wena Simakadze. Phindza utivusetele nakulamalanga etfu, tente tatiwe nangaletikhatsi tetfu. Elulakeni lwakho khumbula umusa. Babe, busisa livi lakho egameni laJesu Kristu inkosi. Amen. Siva briefly ngemprofeti Habakuk ubhala kule ncwadzi ngetimangaliso taNkulunkulu leve ngato hleze ngemuva. Na ulalele inkulumo yakhe, shangathi letimangaliso lativile akatiboni yena, atikenteki esikhatsini sakhe, tenteke esikhatsini lesingemuva. Now kuleligama lengifuna ukukhuluma ngalo ukuthi nakenta lo mthandazo ngeshika, kuthi kulo mbhali alichazeki lide incazelo leligama leshikyanoti kuthi liyini, kodwa uzama ukuqinzetela athi noma ngumnyuzi kuhlabelela, phindze kuphakamisa livi ngekuhlabelela noma ngendumiso, udumisa Simakadze, kuqinzetela usho ukuthi haleluya. Shikyanot isho nje kona lokho, it's a praise, it's a worship, it's an kuveta ukuthi kumangala ngaNkulunkulu ngalakwendile. That's shikyanot for you. It's a praise, it's a worship. Lona ngumthandazo ke, shothi abehlabela wena lo mthandazo through a worship, through a praise, through a shouting hallelujah. Ngathi usho njalo uthi akathunyiswe omdala weyisuku. Now lenkulandzile, my topic for today ikhuluma ukuthi prepare for the wave of revival, prepare for the wave of revival. Kafishane ngiyokhuthata bantu lamhla ekuseni, sivile ngewave lokukhulunywa ngayo ya COVID-19, singenile ku second wave. The whole world is preparing for the wave ye third wave letako ya COVID-19. Allow me to say shangathi iSwaziland meanwhile umhlaba upreparationa i-wave ya COVID-19, the third wave ya COVID-19. Ake ngisulute tingqondo tebantu ngithi there is a wave lekufuthi engasiyayipreparishela, the wave of a revival, the wave of the Holy Ghost, the wave of salvation, the wave of healing and the wave of deliverance. Jesus alone can heal this land. I mean, God is our healer. Exodus number 23 tshela Israel uthi, Israel, naningeta kimi niphenduke nite kimi, naku le ndanendela kona kutababethe sifo emkhathini wenu. Israel, naningeta kimi niphenduke nivume tono tenu, kude lotaba inyumba phakathi kwenu. Israel, nanitha kimi nivuma tono tenu, kude lotawuphunyela sisu phakathi kwenu. Uthi ngitaniketa a full lifespan, ngitaniketa impilo legcwele leqiqimako, ngoba kude sifo phakathi kwenu esiyoba khona. The only thing la ifunako uNkulunkulu ukuze aphilise live lethu uthi let us come back to him, let us return to him, he will heal the land and heal the Swazi nation. Oh hallelujah, bathandekayo. So sivile nge-wave of the sea, siyakwati lokho, sibabonile labantshuza ngemagagasi kanjalo nemikhumbi lehamba ngema-waves. Sibonile nge-wave of death, kube ne-wave yekufa, over 600 people lebahambile in this country through the wave of COVID-19. Sesivile ngaloko, sivile nange-wave yetimbi lethethe so many millions and thousands of people. That's a wave yekufa, i-wave yetimbi letikhona. Sivile ngema-wave of the storm. Oh hallelujah. Hey, na Jesu ngenye ilanga encwadzini yaMakho chapter number 4 utshela abafundi bakhe uthi aseweni ngesheya basekhathi elwandle, there was a wave of the storm, siphepho saphambana nabo. Sivile ngaloko, ngiko ngithi lamuhla kune wave lekhona yabo COVID-19, but ngiyothi ake ngishifte tingqondo, ake ngishifte umuntu ngimsuse ku wave of COVID-19. Yes, sesivile ngakho, but there is a wave of the Holy Ghost, a wave yokusinzisa, a wave yokuphilisa, a wave yokukhulula abantu esoneni, yokusikhipha umuntu from the penalty of death, imikise ekhaya likababa. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. The wave of the Holy Ghost yinto letako lefuna siyithandazele njengelive, bese nakutale wave yamandla moya engcwele kuthi abakhona kuphiliswa kwebantu, kuthi abakhona kusindziswa kwebantu, kuthi abakhona kuphululwa kwebantu from the wave of death. Alibandla lithi hallelujah. Let me go to Jeremiah number 10, chapter number 9, chapter 29, verse number 10. Kodwa ngakaqali number 10, kuna verse number 5. Uthi verse number 5 yakhantile. Kukhuluma Jeremiah, ukhuluma nebantu labakuphi, noma ukhuluma nakabhala Jeremiah, ubhalela abantu labakathe labathunjiwe labaseBabylon. Now ubatshela ukuthi lalelani, noma nithunjiwe, there is life ekuthunjeni, noma nithunjiwe, noma kuphila under COVID-19, there is life. Move on with life under COVID-19. Ningayekeli kuthandaza under COVID-19. There is life noma kuna COVID-19, kune third wave letako. But uthi uNkulunkulu kuJeremiah, tshela labantu bami kuthi ngitabakhumbula, yakhani tindlu, thathelani abantu abenu bomakoti, shadani, hey, producani bantwana. This is the instruction yaNkulunkulu utshela Jeremiah, uthi akatshele emaJuda lebesekuthunjeni. Oh hallelujah. Into umemetela lamhla ekuseni bathandekayo, noma into umemetela lamuhla etimpilweni tethu ukuthi kune instruction yaNkulunkulu lethi let us move ahead although ikhona i-COVID-19 and the third wave labayishito leseyithako, but uthi uNkulunkulu let us pray, singayekeli kuthandaza. Pray for this country, pray for bantu labasenzinzisweni, labahlushwako, labagulako. Let us pray for them. Oh hallelujah. Uthi masishane there's gonna be a sudden change. Even though we are troubled by COVID-19, but there is a sudden change. There is a sudden change. There is a sudden wave lethako yokuphiliswa kwebantu. Oh hallelujah. Uthi uyaqhubeka uthi pray diligently and move ahead. Go on with life. Pray diligently. Kudzingeka iSwaziland tawusukuma letawuthandaza diligently. Ekuseni kube nebantu abathandazako. Kunali hour lokuqala lekuthandaza, li-hour lesibili lekuthandaza, li-hour lesithathu lekuthandaza, li-hour lesine lokuthandaza. That wave of prayer, we need it in Swaziland. Kutawuphiliswa abantu, kutawukhululwa abantu, kutawukhululeka abantu ekufeni kwangunaphakade. Hallelujah bathandekayo. Uthi ke kwendeni lokho, ningadzangali, ningakhathali kukwenda, kwendeni nitinikela ngemandla kulesikhathi sokwesaba. People are full of fear. Uthi ke uthi uNkulunkulu kuJeremiah, kwendeni ningayekeli kukwenda kuletikhathi letingaqondzeki, but nine kwendeni. First Timothy chapter number 2 verse 1 to 2. Ngibusiswa kuleli livi lisinakhona. Wathandazeleni makhosi, nithandazele nabo bonke bantu, nxusele nabo bonke bantu. Uthi kwendeni lokhu bantu baze bafinyele kulatini leqiniso. Now nafika number 10 kuJeremiah, uthi ke uNkulunkulu ngitawufika ngitanivakashela. God says, "I will visit you and fulfill the gracious promise lenginithembise yona ukuthi after 70 years I will come bese ngitonikhipha ekuhluphekeni kwenu." Shangathi Simakathe angavakashela iSwaziland, ayivakashele iSwaziland nga wave of the Holy Spirit, with the wave of salvation, with the wave of healing, with the wave of deliverance. Uthi I will come after 70 years. I will visit you. Oh, hallelujah. And I will fulfill my gracious promise. Lengasithembisa ngebaprofethi bami ngaJeremiah. And Daniel recorded this. Oh, hallelujah. Ngathi weva kona ke Daniel. Wathi ngidawunamathele emthandazweni. I will live a holy life and nginamathele emthandazweni. Naye verse number 11 kuJeremiah 29 uthi, for I know the plans I have for you. Oh, hallelujah. Angimemetele Swaziland. Nkulunkulu uneliplan lelihle ngawe. There is a wave that is coming other than the wave of COVID-19. But I hear a sound of another wave, a wave of salvation, a wave of the Holy Ghost, a wave of deliverance, a wave of healing to Swaziland. Athi verse number 12, call upon me and nawuta kimi to ungibita utawuthandaza, uthi ngitakuva. I will listen, ngitakuva ngisezulwini, then I will come down and heal your land. Verse number 13 uthi, you will seek me and find me. Ngitangifuna ningithole. Uma nje Swaziland ningifuna ngenhlitsheni yonke, ngitawufika ningithole. Athi verse number 14, I will be found by you. Ngitawutholakala uma nje ningifuna ngenhlitiyo yenu. Oh, hallelujah, bathandekayo. Then let's go to Habakkuk, le ndzaba lesifunze ngayo. This is a prayer for Habakkuk. Uthi, awu Simakathe, ngivile ngelidumo lwakho, ngimangaliswa tento takho. Shengathi Simakathe lokhu lesakufa so many years ago, seva ngabogogo omkhulu kuthi waba weda elwandle lwelibovu. Uthi ke Habakkuk, lokho ngikuvile esimakathe, lelo tento tangimangalisa uma ngiva ngato. Uthi ke kepha naku lengikuqhelako, phinza ye utivuselele emalangeni ethu. Shengathi letimangaliso lowatenda emfuleni iJordane, bafaka nje unyawo emanti avuleka, shengathi leto timangaliso emfuleni eJordane lowatenda nalamuhla ake utiphindze, ake uphindze timangaliso lowatenda ku-Red Sea, bahamba emhlabathini lowomile, ezifu bahamba elwandle ngathi vele bevele kulungisele umhlabathi womiselwe bona. Uthi ke phinza leto timangaliso lowatenda so many years ago, tiphindze kulamalanga ethu. Ake ushake iSwaziland kulamalanga ethu, ake uguqule sive semaSwati kulamalanga ethu. Sesikholwe kunaNkulunkulu lowomiswa landle emanti abathi nthunthuma, lowomisa umfula iJordane emanti abathi nthunthuma, sase siyawela thina Israyeli. Angimemetele, there is a wave of healing, there is a wave of salvation, there is a wave of deliverance kuSwaziland. But nasingaguqula tingqondo tethu, sifocuse kulomnikati wekuphila. Athini umbhali? Athi konke kwadalwa nguye, konke kwavela ngaye, kude lokwabakhona ngaphandle kwakhe. Kukhuluma Johane verse number 3, akhulume nasambulo noma ke Psalm number 24, athi umhlaba nekuqhwala kwawo kwasimakathe. Ngiva le wave yasimakathe letawugcwalisa umhlaba, letawusindzisa abantu, letawuphilisa abantu. It is hovering upon Swaziland. Ake sisukume emaSwati. Yes, our churches are closed. Yes, our churches are, the doors are locked, but ilizulu alikalokhwa nathi, imilomo yethu ayikalokhwa, imizindlo yethu, ingqondo tethu asikalokhwa kufunza livi, asikalokhwa kuthandaza. Let us pray. I hear another sound other than the sound of the wave of COVID-19. I hear another sound, a sound of the Holy Ghost, a sound of healing the Swazi nation, the sound of deliverance. Under this grace, I pray for the sound of healing kuSwazini. Oh, hallelujah. Uthi ke Habakkuk lo mprofete asadumisa hlabela, phinza utivuselele nakulamalanga okuphila kwethu. Hey, it is in my prayers, shangathi uNkulunkulu angativuselela nasemalangeni okuphila kede timangaliso lesifunza ngathi evini lakhe, siphathe sitibone nangamehlo ethu. Uthi elulakeni lakho yesimakathe. Khumbula umusa. Nangabe lilaka lakho lela COVID-19, allow me to declare under the prophetic voice of Habakkuk, Simakadze, khumbula elakweni lakho, khumbula umusa. Can you visit once again iSwaziland? Can you revive us again? Elilakweni lakho khumbula umusa. Uyowumisa ngisho ingoti, uyokwala abafe bangasindziswa, uyowumisa labagulako etibhedlela. Unemandla etuka bo-cancer, unemandla etuka bo-sugar diabetic, unemandla alo lonke emandla alo tonke tihlobo tekufa nekugula. Khumbula elakeni lakho, khumbula umusa. I am declaring this under this house. I am declaring this to Swaziland. Nkulunkulu, khumbula elakeni lakho, khumbula, sendele umusa. Heal our land, heal our land, heal our land. I am saying God can do it again. Sithi God can do it again. Yes, he can do it again. God can still heal our country. He can still heal our land. May the Lord God heal our land. Johannes 14 verse number 23 uthi, "Anyone who loves me will obey my teaching." These three points cela khuluma ngawo bese ngiyathandaza. Number 1, obey the Lord. Itolo nabakhuluma umprofeti, even kings bebabalalela abaprofeti. The presidents of the world labasekuhlalweni bebabalalela abaprofeti. Ngivumeleni ngithi uthi lo mbhali 14 John 23, "Whosoever does the will of God lives forever." Lo wenta intsandvo yababe uyowuphila phakadze. Akushowo kwesibili, "Anyone who loves me will obey my teaching." Loyo longitsandzako utawulalela ende noma amukele tifundziso tami. Point number 2, allow me to say, ignore messages that speak contrary or fake news from the enemy. Ignore those messages. Hear me today. I have come in the name of my Jehovah. KuJohane 10 verse number 10, lisela liyabulala, liyeba, liyaphidlita, but hear me, mthandekayo, mina Jesu ngitekunika abantu ukuphila babe nako kuze kuchichime. Confess that in your life Jesus has come to give us life and life in abundance. Not ignore all messages. Hey, maningi, vaccine this, vaccine that, vaccine that, vaccine so and so. Lalelani, let us ignore all fake messages. Let us ignore all that speaks contrary against the will of God. Fake news, let us ignore them. News from the devil, let us ignore that. Point number 3, in closure, position yourself. Be ready for his return. I like this. Position yourself and be ready for his return. Angithi konke lokwenzakalako lamhlabeni leti tibonakaliso noma is an indication that we are getting closer to the return of Jesus Christ. Each and every day when we wake up in the morning, we are getting closer kwelilanga lekubuya kwenkosi. Konke lesikubonako, the storms, the COVID-19, the rumors of wars, tifo letingalapheki, those. Noma kusikhombisa ukuthi lolotako uyeta akanawulibala. Very soon litawukhala licilongo. Ndothi position yourself and be ready for his return. Iyabuya inkosi yamakhosi ilanza libandla layo. Ngitawucela umuntu lapha ekhaya, position yourself. Uyatibuta, how can I position myself and be ready for his return? Lendzaba lengikhuluma ngayo itawuhlola umuntu inhlitiyo yakhe ikuphi, ikuNkulunkulu noma esemhlabeni na? Into lesingafuna siyithandazele i-revival of salvation, kube khona imvuselelo yokusindziswa kwebantu. It's a wave of salvation, imvuselelo yokunyakatisa umhlaba ngekusindziswa kwebantu. Mandla moya engcwele ahuvarishe tukwetimpilo tethu size sehlule. Encwadini yaLuka chapter number 15, there's a prodigal son. Kunamagama lengiwatsandzako lakhulunywa ngibabe walo mfana kuvesi number 24, ngoba indvodzana yami beyifile kodwa nyalo seyiyaphila, beyilahlekile kodwa nyalo seyitholakele. Nako linokucela emaSwatini, kunekufa lokukhona upon the country, but nasithatha sinqumo sekubuyela kuSimakade, nanga lamagama atakhulunywa uNkulunkulu: indvodzana yami beyilahlekile kodwa nyalo seyitholakele, indvodzana yami beyifile kodwa nyalo iyaphila. Lalela mthandekayo, there is death and there is life. Angimemethe phepha, position yourself, ungabi ngilofako uze uye ekufeni kwangunaphakade. Tholakala, zuza lo musa. This is what I'm praying for, a wave of salvation. Kuhamba hamba kufuna nekusindzisa naku lokulahlekile. Shengathi Simakathe angenta njalo etukwelive lemaSwati, ehlisele insindziso ngemandla laphindzaphindzekiwe, ahlisele iwave yokuphiliswa kebantfu ngemandla laphindzaphindzekiwe. Atibe empty tibhedlela, akebe empty emakhaya lagula khona abantu. Ngegama likaJesu sengiyamemetela a wave of healing etibhedlela tonke telive lakaNgwane, a wave of healing emakhaya ayihle, a wave and the move of the Holy Ghost across the Swazi nation, in the name that is above every name, in the name of my master, in the name of Jesus. Uma ungakholwa, it's your moment yokumukela Jesu njengenkosi nemsindzisi wakho. Wothi ngingasaleli ngephandle kule wave yokusindziswa kwebantu, ngingasaleli ngephandle kule wave yokuphiliswa kwebantu, ngingasaleli ngephandle kule wave yokukhululwa kwebantu emandleni ebumnyama nasemadimonini nasetifeni lethathelanawo. Mangingasaleli ngephandle. Hayi madoda, ngazuthi ngikhumbula Moses akhulumisana, i-instruction yavela uNkulunkulu, wathi, ye Moses, njengoba letinyoka tibaluma nje angeke tiyekele kubaluma, njengoba emaSwati afa nje angayeka ayekele kufa. Kodwa Moses, hayi madoda, allow me to be Moses of this time. Uthi phakamisa, yakha inyoka yelithusi, uyiphakamise bese uyamemethela. Lotawubuka lenyoka noma imlumile, kodwa nakabuka lena yelithuse utawuphila, utawuphila. Ungasayeli ngephandle kule wave yokuphiliswa kwakho. The Holy Ghost is here, he wants to heal you. Vuma-ke ngemlomo wakho, kholwa ngenhlitiyo yakho kuthi Jesu Kristu inkosi futhi uyabusa kuze kube phakade. Muvumele angene enhlitiyweni yakho, ashintshe impilo yakho. Lokho kungu-3, uyawuqala kumesaba Simakade. You will obey God, ngoba lo obeya yena uthi uyawuphila kuze kube phakade. Lo-opheya yona latsandza yena uyowulalela timfundiso takhe. Okwesibili, uyowuta-ignora all the voices laqhamuka kuSathane. Uyowa-ignora onke ama-voices laqhamuka from the enemy. Ngitsite Jesu nguye lophilisanako. Okwesithathu, position yourself, oh hallelujah, and get ready for his return, because iyabuya inkosi yamakhosi. Heavenly Father, I usher nangilokuvumako njengenkosi nemsindzisi wakhe. Msindzise, mphilise, mkhulule emandleni esona semandleni emadimoni. UNkulunkulu wenyama yonke, kude lokungakuhlula. Luka 1:37, you said, "For there is nothing impossible with you." Kude lokungakuhlula. Jeremiah 32:27, you said you are the Lord God of all mankind. Is anything too hard for you? I am speaking even to COVID-19. There's nothing too hard for you. There's nothing impossible for you. Heal our land. Heal Africa. Heal the Swazi nation. Heal our neighboring countries with the move of the wave of the Holy Ghost. We pray in the name that is above every name. In the name of my Master. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Father, we thank you and we bless you. Egameni laJesu Kristu inkosi. Moya Ngcwele, thatha lidumo ulimikise kuBaba eNkulunkulu. Egameni laJesu Kristu. Amen and amen. Hallelujah. God bless you.